Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, dahil na kita magparahaloy ho, alas 9:14 na baga, tingog kan banwaan na po ini ha. Fiesta ngunyan kan patron mantabi kan samuyang kinamumugtakan kan istasyon Nuestro Padre Nazareno. Yan, happy fiesta sa Señor Jesus Nazareno tabi. Ano daw lamang kung yaraon ka mo, tabi pa. Alas 9:15 na bagaho, napuon pa sa nakita. Ay. Sige, tabi. Sa pangarang kang tropa, sarabay-sabay lamang kita sagkod alas 10:30, Huwebes, St. Jude man tabi ngunyan. Pasalamat lamang sa mga devotos man dyan ni St. Jude. Maghapon may pagkakataon tabi. Ay, nako. 9:15 tabi sa luwas. Pading Jimmy na salita. Chief reporter mi. Pading Jomar dyan sa First District. Good morning pala dyan sa mga taga Premier Distrito. Sa tuyang mga paradangog dyan sa paagikan kunyan. Samuya dyan na sister station. Ang 106.9 WGBFM sa panginot ni Sir Dex Velez. Ang samuyang station manager sa men and women kan 106.9 WGBFM sa Tabaco. Siyempre, so sa tuya dyan na text si kunyan, si Elvis Precisely. Elvis Precisely. Good morning dyan sa mga taga Premier Distrito. Kasabay man siyempre tabi sa luwas si Jerome o kaya si Joshua Bino. Sagkod si Karen Ala. Sa Manibela si Henry Mata. Sa technical control si Padingnal Baldo. Mantang sa newsroom yaon dyan si News Direct Mar nangingenot with Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Mary Joy Jaresgo. Sa production yaon dyan si Madam Sia Leron. Siyempre igwa kaming mga news item baga, mga bareta dyan, DCGB News Online. Yan ang nagkakabara sa Nindo. Sinda man girara yung nag-iriba-iba dyan with Jimos Barrios. Jerome Nico Martinez sa broadcast ni Mantabi sa internet worldwide, netwide, DCGB News Online as in sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Si Jerome Nico Martinez ang satuyang tech dyan. Ako man sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Good morning digdig kay LC. Yan. Salamat tabi LC K. Nopia. Yaon pa po kami Sir Pio, always listening to DCGB programs. Thank you so much tabi, Madam. Yan, tagasain po kamo Madam. Salamat man sa padagos na pag-antabay, lalo man digdi sa Tingog kan Banwaan. Happy birthday Padingnal kay June Napolis. Ngunyan, sa aga. Advance happy birthday kay June Napolis. Yan. Nabati ta na. Ayos na yan. June, ano lamang ang kuan? Maluto naman kitang yellowfin na sinabawan. Igoning pangiraram na linsa. Si Ramon minapait si Juning kunyan ining kuan
Yellowfin na sinabawan. Sige, nagdadangog man kami sa Taysan. Maray na aga dyan sa mga taga Taysan, ha? Uy, St. Jude pala na, dyan sa Kuan, sa Kunyan, sa Barangay Lapu-Lapu, Canligaspi. Yaon dyan ang St. Jude Church, tabi. Kataning sa naman niya na Sir Popoy Balmes kan JRB Calibration and Battery Shop. Maray na aga dyan sa mga taga Piuduran, Barangay 1. Yan, kumusta ka mo dyan sa Piuduran, Albay, ha? Tabi. And dyan siyempre kay Sir Popoy, maray na aga tabi sa imo sa JRB Calibration and Battery Shop. Mga listeners niya to yan. Haloy na panahon pa ding talagang DCGB ang familia ni Sir Popoy Balmes. Mga baterya ang pigpapabakal ni dyan, goma, yan na mga kuan, belts, fluids, yan. Yan tabi sa kay Sir Popoy Balmes, JRB. Igwa dyan, tulugay dyan, duwa dyan sa Lapu-Lapu. Igwa sa Albay District, sa Ligaw, may suligaw ninda, igwa ning computerized wheel alignment. Yan, sa Naga, igwa man, buda sa Tabaco City. Yan, naray na aga, Sir Popoy Balmes, ha? Sige, si Kising, maray na aga tabi Kising, dyan sa Karamuran, Legazpi City. Karamuran, Legazpi. Karamuran, Catanduanes. Yan, sa kuyang home place, birthplace. Kising Natuyor, nagluluto daaning liempo. Anong pagkaluto mo kan liempo, Kising, ha? O di, sige, salamat yan sa mga nag-aantabay. Diyan magtabi sa Albay District, ha? Good morning kay Kasag, diyan sa Kasag, sa Albay Public Market, tabi. Sige, may mga istorya na kita diyan sa luwas mo na inutunta diyan sa palibot kay Sir Ato Lim. Good morning man sa Petron Tap Gasgasol, Sir Ato Lim. Ay naagatabi diyan sa Daraga. Si kumpadreng Jomar, maray na aga tabi pa ding Jomar, what's happening? Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag nga bareta, day basta itutugot, day basta masurrender ang sanggunian panglungsod kan tabako sa orden kan DILG na i-transfer na giraray halion sa sainda si CLGO Elmer Villanueva. Ini matapos na sabiyon ni Sir Elmer Villanueva sa sangguniang panglungsod kan tabako na may ordena ang DILG na halion giraray siya sa tabako matapos ang sarong taon sarang pagserbi, asin ibalik sa ligaw kung saan siya duman nagserbi nin halawig na panahon antes na ibinalyo sa tabako. Sinabi ka na nagkapirang miyembro kan sangguniang panglungsod kan tabako na mapatarsin na rin resolusyon na naghahagad sa DILG na dai ipaglawos ang pagtransfer kay Sir Elmer Villanueva pahali sa syudad kan tabako. Natada ito kumpadreng Joe Marta, itatransfer siya as city legal officer from Tabaco to other assignment over. Si ano ini si DILG officer ini si Elmer Villanueva, City Local Government Operations Officer. Operations Officer. Ang sabi lang ni Sir Elmer, naggalas siya. Normally, mga 2-3 taon bago mag-transfer, nangalas ngaya ako, eksaktong sarong taon, ngunya na Enero, kan ibalyo siya sa tabako, hinali man siya, pigpabalik sa ligaw. Ibibultada siya sa ligaw. Oo. Okay. Bako man ngaya ini ang arog kaining practice na 1 year na ihali tulos. Sabi niya na
bata ngaya, namuot naman ko ta ngaya ko sa City of Love, Oh. City of True Love, Mhm. especialmente, nanato parang niya sa iya man na true love, Sa tabako. na habo niya ng pangaranan, tabo ko ngayang mabulgar. Aha, aha. Maging ang sangguniang panglungsod, nabigla, si Mr. Villanueva, iyo ang naging dalan para makamit kang tabako so SGLG Award Mhm. na haluyo no ng pigsusungkit kang tabako na dali sa nakan tuminabang na uminabot na ini si Mr. Villanueva. Mhm. Nabigla man ngayon kami, pati si Mr. Villanueva, nabigla man, tabako man ngayon kaugalian, Mhm. kung nga hapighali tulo siya. Mhm. Bata ngaya, sabi kan mga kagawad, ang ururun tabaga ngaya, sir, tasuligaw, tinawan mo ki 3 consecutive SGLG, iyo manggigibuhon mo sa mo, may utang ka pa ngayang duwa, mahali ka na. Nakasaro pa sana. O di, ano, igwa na ning kwan, igwa na ning office order sa iya? Iguana, Oh. ipresentar ni Mr. Villanueva sa sangguniang panglungsod sa order, Mhm. na siya, ipabalik duman sa, dayugarin na eksaktong pitsa, Mhm. na nabanggit, bakit igwa duman sa order, pero dahil nabanggit ka na mag-urolay, Mhm. basta ngunya na January, Mhm. may order na. Then, ang mga salida sa tabako is daruso sa ML, Municipal MLGO Local kang Government Officer ang Ginubatan. Ginubatan. Mhm. Yun ang masalida. Mhm. Pero sinabi ni Villanueva sa Sanggunian na may mga pagkakataon ngayon na napupugulan iyan kung gusto ngayon indo. Yun. Buda, kung paunrahan, Kan? iyan ngayon sa paagi kisarong resolusyon Yun. na pinagahagad sa DILG na i-retain giraray. So, kan maraman ni kan Sanggunian, tulos na nagplano si Danin sarong resolusyon para mapagulan ang pag-transfer Mhm. kay Mr. Villanueva. Pero sinabi man ni Mr. Villanueva na sumtok sa buwan iyan, pero may kaso nang napaunrahan. Tibaad lamang, ano? Yan. Roger. Oh, di. Na maging si Mr. Villanueva, garuhabo niya maghali na gusto niyang idurdiritso itong sugarumisyon niya na magpadagos ang tabako na makakuha kang SGLG award. Mhm. Garo nakakumitir naman siya sa sadiri niya da. Mhm. Natatabangan talaga tabako. Napunan ta na ngayon. Mhm. Pwede kung ngayon gustong madurdiretso yan. Gigibon niya madurdiretso. Kaya iyo yan ang sitwasyon. Ma-request na susanggunian panglungsod sa DILG na kung pwede i-retain si Mr. Villanueva sa mga rasones na magayon ng performance kay niya sinatabangan ng tabako para makuha ang SGLG award. Mhm. May kinakaipuan pa kan tabako para sa mas mapakaray pa ang gabos may koneksyon sa padalagang kan mga barangay konektado sa mga kasuguan kan DILG. Mhm. So naglalaom na lang ining Tabaco City, ining Sanggunian na mapapaunrang kan DILG an sa indang request. Yan pa Roger. ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa inisyal na bungkaras kan istorya hali dyan sa Tabaco City. Good morning yan, giraray sa mga parantabay niya to sa First District kan Albay. Yan di sana maunra man ining resolution na naghahagad na iritinir muna for a while si City Local Government Operations Officer Villanueva kan Tabaco. Yan, ita nganing sana maundra kan DILG. Maray naga kay Sir Boying Parcon diyan sa imong lugar si Sir Boying Parcon. Nagpasalamat duman sa natabangan tabaga na nagkunya na naghagad ning wheelchair and natabangan ito kan mga paraan tabay ha. Tinaon man da siya ning sira sabi ni Sir Boying Parcon. Maray na agad tabi Sir Boying
na parkon. Bago kita magdiretso sa iba pang mapag-orestorya, uningo na may ipinag-forward si Manny T. May nawawarada ang sling bag. Color green. Tribal green bag ini. Tribal green tribal sling bag sa laog kan Bicol University Daraga Campus kasuhapon. Kasuhapon sa 8 Enero 2025. Green tribal na sling bag, may wallet card holder na brown, talukangin essential oil, sadit na spray alcohol, and then igwan ng mga ID gabos, driver's license, UMID ID, BU graduate school ID, and may contact number patabi, PRC, TIN, Pag-ibig loyalty card, ATM kan BPI, Bangko ATM, Security Bank ATM, buda BDO ATM. Nako, kahirak man ka ini tabi. Sana kung may nakapurot ka ini na green tribal sling bag, paki-contact na lang si Mr. Archie T. Subyon sa cellphone number 097-5506-7400. That's 0975-506-7400. Taga Purok 7 ni kan Peña Francia Daraga Albay. Tabangan nindong makabulta ni kadipisil yung mga importanteng ID ho. UMID, BU Graduate School ID, PRC, TIN, Pag-ibig Loyalty Card, ining ATMs pa, nako. BPI, Bangko ATM, Security Bank ATM, BDO ATM. Sana po may makapurot ka ini, tapos i-text na lang itong number na pinag-unabitan ta or apudan 09750-67400. That's 097-550-67400. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tama. 0975-506-7400. Kahirak man kaiyan. Tabangan tan. Mapagalon magkunyan. Reconstruct kan mga documents. Documents para sa kaipuan na kung girarikan mga cards na iyan, ATM cards, buda sa mga IDs. Ay nako. Madam Jocelyn Broquesa, maray na agatabi sa imo dyan, buda kay Teng Broquesa. Yan. Happy birthday ko niya ni Teng na Broquesa. Ba talaga naman. Oy, Papa Teng Broquesa kan Provincial Health Office kan Albay. Happy birthday tabi sa imo. Sabi kan mahal na esposa mo si Madam Jocelyn Broquesa. Yan. Teng, happy birthday Teng Broquesa kan Albay Albay Provincial Health Office. Yan. Happy birthday. Sige. Mabultang programa, may mga oras to na kita. Oras Pilipinas, it's 9:31. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Playtime for all your gaming needs. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Wasagan, inumagan! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda. Meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, love Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liveroid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination more. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine, HCl, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Wasagan, inumagan! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpeño si J. Pili, serbisyo na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pangarap ay umangat pero minsan ay sangat. Kabayanin kita sa Ginebra. Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayanin kita. Sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako naman magbibigay. Kabayanin tayo. Kabayanin kita. Drink responsibly. Check, check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Dire-diretso kita kan istorya dyan sa palibot. Si kumpadring Alman may bit-bit na istorya. Padingal, good morning, please go ahead. Morning, pade, may magayon man na teamwork na nahihiling sa sanggunian na panglunsod kan Legazpi basta sa ikakarahay kan syudad asin benepisyo kan ibang sektor. Ini ang nanonotaran kan DCGB News maski na nga ni arani na ang eleksyon asin midbid ang kolor o midbid na ang kolor kan presenting mga opisyal kan syudad na duwa na sanaan natatada sa dating administrasyon ang majority midbid naman na kasurog kan presenting administrasyon ni Mayor Attorney Pido Garbin Jr. Sarong ehemplo ang pigbubusol na resolusyon ni City Councilor Alex Howe na dagdag insentibo sa mga barangay Eco-Aid na suportado ini kan mayoriya. Maski nga ni paramiantras ginilid mo na para pag-adalan maray para maiwasan ang teknikalidad. Alagad sa pahayag kanibang konsyal na midbid sa majority, suportado ninda ang magayo na kaisipan na ini ni City Councilor Alex Howe. Pagin si City Councilor Glenn Casulia, kumbinsido man ka na siring na kamautan, tamala nga ni siya may nainot ng ordinansa na ipigpasar ka ni halagad dahil sa naman ni nangyari sa implementasyon. Si Howe sa mga midbid na natatadang dai nagbalyo nin kunal, may sadiri man na prinsipyo alagad como para man sa karahayan kan syudad ana pigi-isip apresyado ini kan ibang mga nasa majority asin dahil dapat daw koloranin politika. Kaya pigalao man sa mga masunod na aldaw maaprobaran ang siring na resolusyon manifestasyon ini nin pagkasararo timor kan sanggunian palunsod basta para sa karahayan kan syudad. Iyan pa din ang informasyon pa hali sa City Hall, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa istorya hali dyan sa luwas. Sa City Hall, kaya sa sanggunian pang lunsod. So kasuhapon yan, offshoot kan initial na report ni kumpadring Al, kasuhapon na session na pinag-pingenting na so pag-aprobar pero suportado yan kan kabilugan. Na lakdang resolution ni Councilor Howe na tawan ng dagdag na beneficios ining mga eco-aids. Yan. And sabi ta nga ni, mas maray managad na paghurunan pa anta, mas
may posibilidad nga na tibaad maging ordinansa iyan. Bakusan ng resolution. Because pag resolution, expression of sentiment sa na iyan, dainin masyadong kagat, dainin masyadong pangil. Malay mo, sa paghururong giraray, kasuhapon baga, antara mo ni Councilor Butch Lucila, Attorney Butch Lucila, mas maraming pag-adalan, tibaad pag-abot nga kansanggo ni ang panlalawigan, ma-reject, pag-adalan ni Marhay, easy kung igwa nin mapagkukuha ning fundo para sa nasabing katuyuhan. And si Councilor Glenn Casulyaman, igwa man kaning ipinagpasar ka itong ordinansa na dain maintindihan kung hain na ito, kung sa inakaabot na level, taday man ito na-aprobaran pa, tibaad pagsaroon na sa na iyan. Yan, ini baga si Councilor Hao, midbid na sa ibong na grupo man, sa grupo nara Mayura G, budin nara Governor Noel. Ngunyan, ang nangyari, pigtatabangan na sana, tarabangan, tamaga yun bagang katuyuhanan, matawan mo ning protection ng mga Eco Aid, tasin na bagang yaon sa barangay. Imagine a barangay na daining Eco Aid, sisayan maakwat kan mga ati na problema nga ita maski sa insa ina sa nabag ititapok ka nagakapera niya to pero dulos ubos na ka barangay minakaw sa pakan pagdagdag kan baha sa Ligaspi po yan. So tama iyan na taawanin nagakanigong insentibo pa ay pwede nga ni siguro baad may makaisip dyan na miyembro kan sangguni ang panglunsod na magibo ning ordinansa na mandato, sabi nga ni, mandato every sixth month of the year, June and December, obligado as in mandato na check upon medically kan City Health Office ang gabos na Eco Aid sa Ligaspi. And kung igwang ma-found out na kahilangan, tulos i-refer sa City Hospital free of charge. Sana may makaisip ka niya na miyembro kan sangguni ang panlunsod. Hanapan ng pundo and ordinansa mismo ang gibohon. Tanganing institutionalized. Bakong resolusyon. Tapag ordinansa, institutionalized iyan. Lay iyan. Igwaning kukuhaan ng pundo, ordinansa and appropriating funds therefore, taon-taon iyan tabi iyaon dyan. Di at least ining mga ikaid ta, mapapangatabanan ng salud. Tas sinda baga pa ding sabi ta nga ni kaswapon baga sa programa, sinda nakasangungo sa ati. Sinda nagdadamblo kan mga basura, sindaan minasegregate lalong-lalo na kung pinagkukolektahan, day man nagsisegregate, sinda pa baga nagsisegregate kan pa ding sa MRF, sa collection na facility ninda. Kaya tama man yan na lakdang na antabi. So sana igwa kanin makaisip. Malay mo ma-fortify pa itong pinagbubusol ni Councilor Alex Howe, mapaghururunan, tiba adlaw pasaran sa mga maabot pangaldaw. Kung ipapasar mo sa naman managadyan as a resolution na daing maning lamya, daing sabor, wala din. Wala din. So sana mapag-adala naman nagadanin maray. Sige, good morning dyan sa mga taga Sanggunian Panglunsod kan Ligaspi. Yan. Uy, sabi ni Councilor Mama Mila Bal, nakalinya na tabi yan. Gabos na mga appointees, magkakaigwa ka yan tabi. Magayunon. Magayunon kung arugaan ang sistema nganing matawan ani nagkakanigong health care benefits an sa tuyang mga yaon diyan sa barangay. Sige, may nag-text digdi sa tuya sa ambayon. Si 2593, good AM sir, baha patabi sa Ligaspi, thanks, naghahapot ini. Yan. Libreng hospitalization sa Ligaspi City Hospital. Opo, kagawad Mama Mila Bal. Yan. Yan ang magayunon. Hospitalization. Libre para sa mga appointed sa barangay. Including tanods, health workers, eco-aids. Magayunon iyan.
dapat ordinansa bakong resolusyon tanganing nasa institusyon kan gobyerno. Taon-taon yaon diyan igwaning fundong pig-a-appropriate, pig-a-alokar kaya daing problema. Now, duman sa kaputan kun ba pa sa Legazpi, dai naman po tabi nagkulpa na. So mga binaha na lugar digdi sa Legazpi. And manungod yan sa baha sa Legazpi, ini po ang tandaan nindo. Iyan na mga lugar na pinagbaha, kasuwa po na pag-uro istoryanta naman ini sa Bicol target, iyan na mga lugar na binaha, so mga perennial baga ang padingnal, dekada na ang pigbibilang, iyo talagaan ang piglalanto paning tubig. You know why? Nothing new. Na-exploit lang paano ning gulpi padingnal sa Facebook Pero kitang haloy na rin din nag-restart, aram ta na yan ang pigbabaha, Orosite, Puting Daga, and ibang mga lugares pa. Iyo yan ang kasi talagang pigbabaha because of our geographical situation. Nothing new sa Legazpi. Talagang iyo yan. Natata because of our geographical location. Ang Legazpi by nature is below sea level. Ang natura man kan tubig kung sa inso baba, duman an mabulos. Kaya bakuan mo niyan sa nagbaba tapos i-equate nindo sa mga nakatukaw na politiko. Bakuan, kaito pa yan. Ngunyan sa na nagputok ning marayta, mag-itaasa na ninduang dangaw sa tubig, post na sa Facebook, pang! Ang bilog na image kan Legazpi, patay na. Bako diyon, padingnal. Magdataasa na sa buko-buko ng dit, baha na ang Legazpi. Na, sa katotohanan, iyan na mga nagkakahiriling tang nagkakabara, iyong-iyuan so pigbabaha kaidtupang mga panahon because of our geographical situation, location, below sea level kita. Umininit sa naman ang hororo na yan, pinag-equate na naman sa mga politiko, sa mga nakatukaw, sa mga previous na nagtukaw. Sus Maria Josep naman, we have to understand water seeks its own level. Kung sa inso kababaan duman ang masurog. Now, flood control. The term itself, control. Flood control. Ang terminolohiya baga, control. Bakong prevention, bakong prevent, control. Gustong sabihon, mababawas-bawasan sana, mamimitigar sana, so efekto. Yan. Ngunyan tabi, ining mga flood control projects, kaya nga ni pinagapod na control, tabako man na kumbaga totalmenting prevent, control, paano ang pag-control? At least, dai na masyadong maglangkaw, sulibel kan tubig kan baha na minatama sa satuya. And ikadua, kung magbaha man, mapakaskas supag recede o supag subside o pagkulpa, mapakaskas lamang. Iyan ang mga mitigating effect kan mga flood control projects. Kung piperbentaran, it is near impossible because of our geographical situation. Maski pa may pumping station kita, halimbawa, maski may pumping station, dahil nga ni nag-functionar pa, tadaay man nakaka-take over pa, so DPWs, na iguning capability ka yan, igwa pa ng negosasyon ka dyan sa city government. Ngunyan, dahil talagaan mapiperbentaran, hilingon nindo. Kanakaagi bagang taon, ito, Disyembre, anong lugar ito padingnal? So, mas mayayaman nga ning nasyon sa to, sa Europa pa, Europa yata ito, Europa, Dubai, basta arukaan, lantop man baga sa tubig baha. Igwasinda dumanin mga maray na engineering infrastructure mas abantido sa satuya. Pero pag ang nature na, saro pa ining tanda nindo, pag ang nature na, ang bumuhos ning tudong uran, dawa gura no muka implementar ning flood control mitigating projects, masuk pay po iyan tabi. Ano po yan?
Ehemplo, itong sa nangyari duman, anong nasyon ito ka nakalis na taon? Sa ibang, sa Europa gayud ito, basta igwa, kumpleto sinda duman in mga modernong flood control mitigation projects. Pero suminuro pa, because of the volume of rain. Naaagrabar sana kan gibo kan tawo, basura. O, bako? Yan. Iyo tabian ang sistema na kung saan nangon yan nahahype sa nang maray dyan sa social media. Na level na nin tubig, patuhod, paigsan. Iyo bagang pa ding ang na-experience sa digdi. Pero hilingon nindo igwa mabaga ning mga lugar na daingani binaha ka nakalis na aldaw o dyan sa may Kabangan o digdi sa may Unitap, DLG, day baga nagkonso tubig dyan. Day baga, odor diretso baga sa traffic dyan. O, digdi sa Satuya, nagbabaha man talaga, digdi sa may DCGB. Pero ngunya, nagre-recede na ta, na-clear na sa waterway. Bako, iwan tabi ang kuan-an. Kaya lang, nag-iriwal naman dyan sa Facebook pa ding nalda. Iniquate na naman sa mga nakatukaw sa pwesto. Jesus Maria Joseph naman, paano ba yun? Ay, nako tabi sandali muna. May tawag tayo sa luwas. Hello, good morning tabi, sir. Sir Pio. Opo. Tama ka duman sa na bagang nature na palos. Dito mapupulan. Tama ka man duman sa punto mo na ito. Kaya lang, ang nahiling ko dyan, hirot na hinot. So, salang implementasyon kang mga project kang gobyerno. Diba? Urban planning. Ara mo na pala na below sea level. Water level. Malaag kaning residential area na tayo mo pigtampingan. Mga arken baga. Yan. Oho. So, narugduman ko lamang si Architect Palafox. Sa lugar naman na nakamali siya na ababa siya, madamping ning halangkawon. Oho. So, they natatawan direksyon. Sunod pa, ining mga project na digdi sa 3rd District, igwadigding drainage system na pag mauran, ang tubig, bako man sa drainage nag-aagi, kundi sa tinampo. Oo. Diba? Kumbaga, collective iyo. na problem yan. Collective na totoo. problem Oo. sa mga tao. Dahil tao tapok ng tamang basura. Tapos yung mga gobyerno na mas iinot pa ang telebisyon kaysa sa franchise ng TV, kaysa sa totoong problema. Narumduman ko kay to sir si Kwan, si Architect Palafox. Igway to nin mga hararam na kunyan, mga urban planning si Architect Palafox. Kundi ining mga existido tanang ngunya na komunidad mapagal-pagal na siguro so sa expansion na sa nagayudan ikwan, so sa expansion na sana i-adaptar iyan. Yes. Oo, Kumbaga, na sana. Kaya nga ni baga na uso na mitigation tapos adaptation yao na yan. Oo. Mag-adapt kita. Ngunyan, itong mga bago, i-mitigate. Dumana. Kaya lang, yan, ang DPWH na in charge sa Arog Gayan, dahil tamang giraray maintindihan ta. So, ibang mga bagay-bagay, pig-investigaran sa Kongreso, sa Senado. Pero sa mga project na hindi ta maintindihan, yan na tulay, yan na flyover dyan sa Malabog, na mga kinampo na dahil man raot, tigra-raot. So mga raot na itig-irahay. Napako lang yung digdi sa Toya, sa buong Pilipinas siya. So I think talaga, ang pag-gobyerno sa Pilipinas, kaya kita din minaasinso ta. Mayong pagmakulog talaga ang sa Toya mga leader. Yan man na tabi. Apo, sige, thank you so much, sir. Pangakita na sana tabi, Sir Pio. Oo, iyo. Okay. Na mawara na sana sa bigla. May bayan ng mga tol-tol. Salamat po, sir. Salamat. Sige, salamat. Yan. So, yan tabi, manungod sa bagay na ayan, sa tuyang mga paradangog ito, tabi. Dali. Diba? Sa 8430, sabi digdi na 8430, sa Spain baga,
binaha last year. Daragiton sa mga tao sa hadi ninda. O yun ni supig sabi ta sa Europa, Spain, parte pang Espanyano. Morning Sir Pio, mas maray Pio kung isabay man sinda sa hazard pay, ta hazardous waste po baga pigkaputan ninda. O so mga eco-aid, tama po yan, may hazard payment dapat ko ta na ano. Naput ko lang kung ano maging status kan kaso ni Noel Rosario. Kumbaga, igwa na kitang nahiling, nakasabay pa so ngaran ni dating Gobernador Noel. May nahiling ko kasubanggi sa mga post sa internet ano. Sige. Uy, nako, mabarita muna pala si Kwan, nakasubra kita. Si Madam siya, mabilta pa ang programa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Edwin Go. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Plano kan Department of Education o DepEd na magpatindog nin sobra sa 100,000 na classroom sa tabang naman kan mga private sectors. Sigun kaya DepEd Secretary Sani Angara, ang nasabing lakdang an para matuparan na sa 165 classroom na backlog sa mga pampublikong eskwelahan sa nasyon, kung saan sinabi kay nina sa inda ng pinirmahan ang sobra sa 58 milyones pesos na technical assistance partnership sa public-private partnership center para makapagpatindog ni nasa 15,000 na classroom sa irarum ka na public-private partnership school infrastructure project. Mientras tanto, sinabi ni Angara na iinguwaon kan sa indang ahensya na matapos ang pagpapatindog kan na sabing mga classroom sa taon 2027. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Mega One. Ang Mega One ay may 21
sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diday, diday ko, diday, diday ko, diday, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagbakulog siya sa probinsyang Albay, ngunya sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yung si Diday ko. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Pinagkasuhapon, tuyutang day naon nambitan itong sumanungod sa pigpaparasiributan bagang ito, HMPV sa China ba yun yan. May pahig na kaan kasuhapon pa na amay na aga ang DOH, yung spokesperson si ASEC Albert Domingo ba yun? Yan. Ang totoo kaan, igwa na kaandig di palan padingnal sa Pilipinas last year pa. Nasa pirang kwan ito, nasa 200 man gayod na kaso. Pero bako man na concern because bakong bagoan lang naan, garo man sa sutrang kaso, si Pon Abo, Kalintura. Ngunyan, sabi ni Asik Domingo, so natural sa nangayang kwan, so natural sa nang precautionary measures. Dahil nga inining kaadit, taan totoo nga ni ikain, iguana kaan sa Pilipinas last year pa, madusintos nga suka-sukaan, garuman sa nangay sustrang kaso si Pon Abo. Kundi duman nga sa China, pag minalwa sa internet kung ano-ano, nagkakaradit nga kita. Iyang palan pading na, hilingon mo ha. Maski nga ni iso World Health Organization, day man na kukunyang ka, nag-aadita. Iyo nga niya, natural identified ng hilang naan. Bako arog kan so COVID, na bago, identified mid-bid na, igwa na ning bulong para dyan. Ining bagong HMPV, yan. Midbid na ngayon, sabi ni Asik Domingo, doktor, tagapagtaramkan Departamento de Salud, identified naan, igwa nang nagkakanigong bolong. So, natural sa na ngayang precautionary measure. Hilingon nga nindo, sabi ni Asik Domingo, kan DOH, pag ang India ngaya,
maalarma, Buda, ano ba yun, Mongolia siguro yun. Basta, day ko lang nakuha sa sarupang nasyon na linderos na agad, kumbaga, daraga Ligaspi. Ligaspi ang China, daraga so, so India. Pag ang India ngaya, sinubot na ning todo, iyan, problemaan. Takataning mismo ngayon ang China. Mas dakol pang populasyon ngaya dyan. Pag-araw ka na may mga, pigasabing mga outbreak. Ito ngayon duman, itong so nangyari sa China, nahiling ngayon sa Facebook, na mga sa internet, pinahimutikan baga kan DOH, dahil maning araw ngayon ka na pandemic na naman na mangyayari. It is because, iyan na pinagasabing nagbutwa dumanahilang sa China, dati na iyan, midbid na, iguan ng antidote, iguan ng bulong. Sa Pilipinas nga nga, iguan na kaan ka nakagipang taon. So rundown ninda kaan from January to December, nasa 200 yata. So mga kaso, na dahil maning fatality. Kaya ingat-ingat sana po tabi na yan pahayag na mismo kan DOH. Inda ko nagbutuan sa mga national news. Kasuna ko ako ang kasuhapo na maagahon, data lang na emphasize ta. So sitwasyon baga digdi sa satuya sa palibot na natawan taning priority. So baha, buda, so pag taon niya to ning informasyon para sa kaligtasan. So yan po tabi ang kunyan, ang ining manungod dyan. Nothing new, sabi kan DOH. So precautionary measure sana kun may mga suro si ipon, kuro kalintor nga day nango na maglaw. Kay tubagakan mga nakaagi, kita mga aki. Mating ganyan. Pag may kalintura baga, excuse sa kunyan, excuse letter nga una sa eskwela. Diyan kang una sa harong 7 days for pahingalo. Tapos tawang kaning nakakatana sa nakita ka ito, inabot mo pa Jerome na pag nagkuro kalintura ka, tatawang kang Royal True Orange. Sabi ka niya, Royal True Orange. Makakatana kang Royal True Orange. Kaugahan ang, ay maga, diyan. Royal True Orange. Tapos, dahil ka muna sa eskwela, excuse letter lang for 7 days. Tadyan ka sana. Arog nga ang kaan, sabi ni Asik Domingo. Igwa na nin bulong nga kaan. Sa Pilipinas ka nakaging taon, 200 nga more or less o kaso kaan nila. Yan na nahiling ngayon dito sa internet, mga sa Facebook. Igwa na kan di sa Pilipinas. Nothing new nga ya. Kundi pag-abot pa no sa internet, it's very, very, yan sa social media, very, very unforgiving. Yan. Dahil nga nga baga nag-alarma, nag-close border. So, kunyan, so India, nakataning mismo kan China, harani duman sa pinagasabing pinagpupunan naman kang kahilanganaan. Gaya duman, natural ngayon, pag malipot baga digdi sa to sa Pilipinas, mas malipot duman sa China, sa may Japan. Kaya yan, nagbutwa na naman, so araw ka na flu-like illnesses, abo, sipon, kalintura. Kaya, kumudakul duman ang tao, natural, magrelinyada ngaya, so mga nagkaorlakitan kan mga turutrang kasungan, malinyada sa mga ospital. Pero bako man ngayon na pandemic o epidemic, dati nang hilang ngayon. No cause for alarm tabi na mga pag nagbabasa nindo sa internet igwa na ning pahayag kan so DOH mismo bago pa man nagpahayag si Asik Domingo, Albert Domingo ba yon? Na igwa na sindang pinagpaluwas man ka na kunya na ining pahayag na no cause for alarm yan ha kunaan na na helang naan. Noted po, Sir Pio, mauro na kaming sisiripon, hahaha, oy. Kay tumagano, pag may mga sipon pa ding naghilang kita, pauli na excuse letter. Tapos tawang ka ni mama mo, Royal True Orange. Tapos Skyflakes. Iyo magano, makakatala ka sa nakaituning Royal True Orange mapanahon pag trangkaso ka. Iyan ang kuhan. Bako ngayon pare kang COVID na naalarma talagang kinaban. Tabagong helang ito. Ngunyan, iguan nakaan ngayon ng kuhan. Ninbulong, sabi ni Asik Domingo. Ay, yan, makonsilo ba na Royal True Orange na
Maperma sa napatikit sa excuse letter, so nanay or tatay, okay naan. Trangkaso, yan, diyan ka sa nasarong, pahingalo ka. 7 days or 3 days. Yan. Maray na aga tabi, Madam Bet Costa. Tapos sabi ni Mama Milabal, Royal, Royal Tro Orange, Buda, boiled egg. Yan. So, bunay, pampakusog bagada yan. Bagatabi, mamamila. Maray na agatabi dyan sa imo. Maray nga, ita nagkulpa na bagasuran, o di, kurulpa naman sa mga tubig sa palibot. Dahil nan masyadong baha, tabi, dyan sa manlain-lain na lugar. Sige. So, krudo, grabe so ilinangkaw. Tapos, so, kunyan, so, gasolina, iyo man tabi. Kasuhapon kan Martes. Ankaw sa kayan, so, desisyon kang kunyan kan mga nasyones na nagpuprodusir nin petrolyo na bawasan so sa inang oral daw na produksyon by the millions of barrels. Kumbaga, inigutan mo na ninda so tubo, kaya naglangkaw so presyo, so demand, naglangkaw. Dahil kitang maginibo, kaining mga nasyones Arabos na membro kan Organization of Petroleum Exporting Countries, yung OPEC. Pag magtaram, saraduhan ko na so 5 tubo, sarado yan. Dahil maginibo ang international market kan magsunod, malangkaw so presyo. Tapos so demand sa mga lugar na medyo malipot, halangkaw. Kaya yan, grabe bagas inilangkaw, sobra sa piso. Dahil maginibong international na merkado nagdesisyon so OPEC yan bawasan ang supply nin crudo ni petrolyo. Ano saka iyo mananggat luminangkaw nin todo ka nakaaging Martes so pamresyohan sa merkado. Sige tabi Piyesta mo niyan ni ganyan so traslasyon duman man sa Manila, traslasyon. Halawig na so kunyan. So paglibot kang andas tabi pirang oras na ang pigkukonsumo. O digdi sa Satuya baga diyan man sa chapel pading diyan sa Satuya go diyan in imahen man ni Nuestra Señora Nuestro Padre Nazareno. Black Nazarene. Digdi sa barangay nakikamugtakan kan DCGB, patron kan barangay kan DCGB, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Compadreng Jimmy. Chief Jimmy, good morning tabi, please go ahead. Yes, salamat tabi padi. Maray na aga sa mga dagdag niya itong bareta. Priority project ang DPW's 3rd Engineering District national ang pondo hali sa national maabot sang 200 milyones ang kantidad para irehabilitar ang tinampo sa ngaan sa nakaining PLT College sa San Francisco sa Ginobatan tabi padi. Matatandaan bagyong Christine, tinumbok kan tubig baha hali San Francisco River an mismong kurbada kan tinampo. Kurbada man an salog uni sa likodan sa kan Republic Colleges bagatabi pade. Pag-agi mo digdi sa San Francisco Bridge kumiling ka pasiring sa norte, pasiring sa Bulkang Mayon, yaon diyan an PLT College. Ngunyan an nangyari irinasay kay neso sa irarom kan tinampo, kaya ini ang naging rason kunata isinara an tinampo hali digdi sa main highway going Sentro Ginobatan, balda duman sa barangay San Rafael, vice versa. Dahil na ini pwedeng agyan. Close ngunyan an tinampong ini. Dahilan sa kun agihan, dahil naman laman sa irarom, pwedeng malugsot ka o kaya rumampahog ang tinampo, hararumon bagatawi pade ining lugar. Babagsak ka duman sa salog mismo. Ngunyan, sigun sa follow-up niya to kay Kapitan ABC Federation President Ando Namia kan Barangay San Francisco, by Saturday aga alas 9 iguanin consultative meeting para sa mga residentes digdi. Tay ko panin mga nagpakaistar sa gilid kan
tinampong ikan na salog. And iyo yan, paguroronan kun sa insinda iri lokar gayod and kung ano ang iba pa na dapat giribohon manungod sa pag-implementar kan 100 million pesos na budget para sa na marehabilitar an diki asin sum tinampo mismo maagihan giraray sa mga maabot na aldaw. Roger. Yan tabi pa diyan sa tuyo mga dagdag na impormasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy kumpadre sa dagdag na istorya hali diyan sa Tercer Distrito nin Albay. Yan mga project infrastructure projects para po sa ikakarahikan sa tuyang palibot. Ano po? Maray na agad yan sa kay Chu Henry Guerrero and Tit Guerrero. Good morning dyan sa Macapa. And siyempre sa Kalinga ni Loria. Yan. Good morning kay Kaloy Andes Loria. Sige-sige an libot ni Kaloy sa mga lugares. Daraga, Kamalig, Ligaspi, Manito, Rapu-Rapu, Tabe. And ang karahayan ta naaprisar, nagkukusog so ining suporta man sa advokasya na ipinagbubusol man kay ni Kaloy Andes Loria. Desidido determinado sa segundo distrito. Kaloy Andes Loria. Very basic one of the principles na gustong pinagkukuha ni Kaloy is change of mindset, mindsetting na day na masyado mo na magpara laom baga sa gobyerno. I-empower ang tao na day magparalaom sa politiko, magparahagad because kung araw ka ng sistema, magparahagad ang paghiling sa politiko alkansiya, pagparahagadan, it will breed corruption. Saro sa mga basic principle ni Kaloy Andes Loria. Kung day man talaga mahali, mabawasan lamang substantial ang korupsyon sa gobyerno. May paglaom pa, sabi ni Kaloy Andes Loria. Kaya desidido, mantenido, Kaloy Andes Loria. Segundo Distrito. Yan. Ama mabaga, very basic. And workable. Kung talagang pagkasararuan, Ray na aga. Sa mga taga Kamalig, sabi ni Kaloy Andes Loria, buda dyan sa Rapu-Rapu. Ray na aga tabi da sa Indo dyan. Nito, siringman. Lalo na sa Daraga, Ligaspi. La bomba que va a estallar no tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Ano lamang kising si Sayso nagluluto diyan si Manoy Ping na bunggat. Si Manoy Ping na bunggat nagluto. Maray na agatabi. Nilaga with kamote, ninagang liempo. Ray na agatabi dyan sa Indong Dua, sa hiling mo, kumpadring Nald, mag-signal ka sana kung pwede na. And kung ikaw pakitag natatada dyan, pwede na? Sige, tanganing pagpuo ni Andy Mar, Cuentas Claras. Tingog Ganbanwan. Sa pangarang kambilog na fuwersa, salamat kan sa iyong pagantabay. Dahil maghali, tulos na masunod po ang Sabuyang News Direct si Mar Dela, fiesta ngunyan, Vivas, Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, maray na udto.